Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 20 tarík August 2026, bicíbbaror hóborot onorá bekkúnoré estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai GRF USA hóboror surhí ókkol. Aijjar hóboror surhí, Gambia Bangladec OICr boiṭók, Rohingyar mamalaré hól goríbar kucíc. Pakistanor ziyólor Imran Khanor biyaramor mukabela. Borma Bangladecor boiṭók, Rohingyaré wafes loi zaibar kucíc. Bormar noya elzam, Bangladecor inkar. Aijjar hóboror tofsir. Bangladecor State Minister Mrs Shama Ubaid Islam edde ar Gambiyar State Minister Mr Jawahar loine gelde haliya Bangladecor héilla OICr boiṭók goijjé dé híbat mazé Rohingya refugee ókkol 13 lakor uore foijjonto Bangladec Cox's Bazar kemot edde Noakhali Bhashan Sor dhiyat mazé toitta sahara loiyé dé Rohingya ókkoloré Bormar zalem hókumot ókkole genocide edde kotole am edde héilla genocide ókkol goijjé dé hénanor bisaroré OICttún muúmikká sóiyi torof héilla gorí zaibolla buli báfa sinta gorí zaibolla ekonor thaimot Gambiyar State Minister edde Bangladecor State Ministeror torfottún héilla hínanot mazé nozor diyé buliyó riport mutafek zana giyé. Hás gorí Rohingyar mamala ennanoré International Court of Justice, ICJ edde, International Criminal Court, ICC edde, ar Organization of Islamic héilla Courtor torfottún, OICr torfottún Rohingyar mamala ennanoré hól gorí zaibolla ekonor thaimot Gambiyar State Minister Mr Jawahar edde ar Bangladecor State Minister Mrs Shama Ubaid Islamor gelde haliya boiṭók goijjé dé híbat mazé mocuwara goijjé buliyó riport mutafek zana giyé. Hás gorí ekonor thaimot Global Rohingya Forum, GRF USAr President Mr Ayufor torfottún Bangladesh Nationalist Party, BNPr Chairman Mr Tarique Rahmanor hókumotor State Ministeror torfottún Rohingyar mamala ennanoré hól gorí zaibolla buli kucíc gorédde hénanot mazé ekonor thaimot GRF USAr Presidentor torfottún becá beci cúkuriya zanai buliyó riport mutafek zana giyé. Yián óilde Bangladec riport. Pakistanor furan hókumotor zibá niki Imran Khan asé híbaré decór kissú mamala ókkol loiyóne ekonor thaimot 17 bosór foijjonto ziyól maijjé dé híbat mazé héilla ziyólor mukabela gorí zadde híbat mazé becá beci sukót edde ar gaat mazé biyaramor mukabela gorí zadde híbat mazé ekonor thaimot ziyán niki Pakistanor Supreme Court asé hénanot mazé Pakistanor Imran Khanor partir edde ar Pakistanor zibá niki Imran Khan asé híbar femilir torfottún héilla Supreme Courtot mazé becá beci aros goijjé dé hás goríyóne Imran Khanoré híttin niyalaiyóne hospitalot mazé dabai ocút goríbolla buli becá beci aros goijjé dé híbat mazé héilla Pakistanor Supreme Courtor torfottún héndilla dabai ocút goríbolla buli Shefa International Hospital hoó dé hénanot mazé dabai ocút goríbolla buli ezazot diyé buliyó riport mutafek zana giyé. Hás gorí zibá niki Pakistanor Imran Khan asé híbaré 17 bosór foijjonto ziyól maijjé dé híbat mazé héilla Pakistanor Imran Khanor femilir torfottún edde ar zibá niki Imran Khan asé híbar partir torfottún Imran Khan loiyóne héilla ziyólot mazé mili no faittó dé híbat ar deká ókkol gorí no faittó dé híyanot mazé femilir torfottún becá beci perecani zahér goijjé dé híyanor fúañti ekonor thaimot Supreme Courtor torfottún héndilla Shefa International Hospitalot mazé dabai ocút goríbolla buli ezazot diyé dé hénanot mazé femilir torfottún edde ar Imran Khanor partir torfottún becá beci cúkuriya zanaiyé héilla Supreme Courtor edde. Ar hás goríyóne Pakistanor zibá niki Imran Khan asé héilla ekonor thaimot híbaré dabai ocút gorát asé dé hénanot mazé sára duniyar musolman ókkoloré ekonor thaimot becá beci aros goijjé Pakistanor Imran Khanolla duar aros roilo. Yián óilde Pakistan riport. Bangladesh Nationalist Party, BNPr Chairman, Bangladecor Prime Minister Mr Tarique Rahmanor hókumotor zibá niki Mr Shafiqur Rahman asé híba edde ar Bormar President Min Aung Hlaingor hókumotor Ambassador U Kyaw Soe Moo loiyóne gelde haliya Dhakat mazé boiṭók goijjé dé híbat mazé 13 lakor uore foijjonto Rohingya ókkol Bangladecot mazé refugee life ókkol háçadde hénanot mazé Mr Shafiqur Rahmanor torfottún becá beci perecani zahér goijjé dé híyanor fúañti ar 9 bosór foijjonto Rohingyar kemot mazé tákiyóne Rohingya ókkol ekonor thaimot becá beci perecani zahér gorédde hénanoré Mr Shafiqur Rahmanor torfottún Bormar Ambassador U Kyaw Soe Moore zahér goijjé dé hénanot mazé ar Rohingyar repatriation cántir torof ói zaibolla buli becá beci aros goijjé dé híyanor fúañti ekonor thaimot Bormar zibá niki President Min Aung Hlaingor hókumotor Ambassador U Kyaw Soe Moor torfottún Rohingya ókkol 8 lakor óbar óbar héilla repatriation goríbolla de ar ziín niki Bangladecor hókumotor torfottún 8 lak foijjonto ekonor thaimot refugee ar Rohingya hínin Bormar de hénanoré héilla verify goijjá óiye buli hoiyóne héilla report edde ar list ókkol diyé dé hénanor fúañti. Ar 8 lak ininore repatriation cántir torof deri no óiti gorí zaibo buli hoiyóne Bormar ambassador U Saw Saw mor torfóttun announce goijjé dé hénanor fúañti. Ar Rohingya baki zin asé híninor zoldittú zoldi Bangladecór hókumotor torfóttun verify goríyone list dibo hoiyóne Bangladecór hókumotor torfóttun announce goijjé buliyó report mutafek zana giyé. Ar hás goríyone Rohingya ókkol zin niki 8 lak foijjonto verify goríyone list diyé dé asé híninore cántir torof héilla ar héndilla Rohingyar full citizenship diyóne Rohingya ókkolore zoldittú zoldi repatriation goríbo hoiyóne Bormar zibá niki President Min Aung Hlaingor hókumotor ambassador U Saw Saw mor torfóttun announce goijjé buliyó report mutafek zana giyé. Yián óilde Borma Bangladesh. Relief Refugee Repatriation and Commissioner zibá niki triple RC r Rohingya refugee r zimmadar Mister Mizanur Rahmanor torfóttun Rohingya ókkolor uore Bormar torfóttun gelde 15 tarík edde ar ekonor thaimot mazé Rohingyar uore elzam ókkol lagai zadde híyanor fúañti ar Rohingya ókkolore Bengali buli hoiyóne word ókkol estemal gorédde ennanore Bangladecór hókumotor torfóttun inkar gorédde híyanor fúañti. Ar Rohingyar zin niki repatriation goríbolla buli 13 lakor uore foijjonto Rohingya ókkol asé dé híninor bútottun Rohingya buli hoiyóne ar Bormar decóitta buli hoiyóne Bormar torfóttun mani lodde 3 lakor plus. Ar héndilla ekonor thaimot mazé 1 lakor uore foijjonto Rohingya no buli hoiyóne Bormar decóttun héilla notun elzam ókkol lagai zadde híyanor fúañti ar 4 lakor uore foijjonto hóraf manúic buli hoiyóne Bormar decóttun héilla inkar gorédde hénanore Bormar zibá niki ekonor thaimot President Min Aung Hlaingor torfóttun Rohingya ókkolore mani no loibolla buli beca beci bahana ókkol neelai zadde hénanore Relief Refugee Repatriation and Commissioner triple RC r zibá niki Rohingyar zimmadar Mister Mizanur Rahmanor torfóttun ekonor thaimot mazé Rohingyar uore elzam ókkol lagai zadde hénanore inkar goijjé dé hénanor fúañti ar 13 lak foijjonto Rohingya ókkol Bangladecót mazé toitta sahara loiyé dé hínin bekkúnore ekku fúañti repatriation goríbolla buli triple RC Mister Mizanur Rahmanor torfóttun aros goijjé dé híyanor fúañti ar Rohingya ókkolore héilla Bengali buli hoiyóne estemal gorédde ennanore zibá niki Mister Shafiqur Rahman asé híbar torfóttun zibá niki Bormar President Min Aung Hlaingor hókumotor ambassador U Saw Saw mure aros goijjé dé hénanore héilla zibá niki ambassador U Saw Saw mu asé híbar torfóttun muúmikká Rohingya ókkolore héilla Bengali buli hoiyóne word hénanore estemal no goríbo hoiyóne wada ókkol di giyé buliyó report mutafek zana giyé. Hás gorí ekonor thaimot mazé Rohingya ókkol 3 lak hínin Bormar decóitta buli hoiyóne ar 1 lak zin niki asé híninore sobut lot no fa buli hoiyóne Bormar decóttun notun elzam ókkol lagaito saádde hénanor fúañti ar 4 lakor uore foijjonto hóraf manúic loiyóne taalukat asé buli hoiyóne Bormar decór torfóttun Rohingyar uore elzam ókkol lagai zadde enanore Mister Mizanur Rahmanor torfóttun inkar goijjé dé híyanor fúañti. Ar ekonor thaimot mazé Bangladecór hókumotor torfóttun Rohingyalla buli lagatar awaz tuli zadde hénanolla buli Global Rohingya Forum, GRF USA r President Mister Ayufor torfóttun beca beci cúkuriya zanai buliyó report mutafek zana giyé. Yián óilde Bangladesh Bormar report. Rohingyar Daily News ore soya ar fúnoyare dilor bútottun cúkuriya. Aró e video ware like, comment, share gorí di héilla channel ot mazé notun óiye dé óite gile subscribe goríyone bell icon o sibi diyone GRF USA r media team ot mazé lagi tákiban buli aca gorír. Aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.